大家平安。Dewai tu cua kajam naman nama kaitina na sulivat. Saka tu cua kajam naman na uruca supui na kainwa cumas imazai tua vincika ni Yoda a tigami. Imazai tua ita sulatan imazai tua tapuru katu pitu akayam patu rusapuru katu 5kayam.犹大书1章17节到25节。Ao pai, sini kiliva ka mapolat, maya marim, tazwa sini aivu a kamasi taisanga sa kai, nazwa marka singkaulan, nuata malereng ati Yesu Kristo. A sini aivu tanumun. Maya tusu no beri lana nga ki izwa a marka chau wa uri remaing toa pasari sario katoa inika karvai no semasa salingan a seman diri danumun aichua jamaju inika kinizang noa dala paravacana babak saka na kemacawanan tua sikudana pakarivu-rivu tua zuma lakwa sinikiliva ka mapulat kana kika kezengu itua dala paravacana no saruan ta cemas sanu ka inulinuri apakah tua Picur noa dala paravacana babak. Sanu kana parorau tai darad tua kiliva kenua semas. Sanu takalava-lava tua sarselan noa tamalereng ati Yesu Kristo. Sanu papunasi tua nekanu papatezuan. Pai azwa marka cau a mavang a varong paurau tiamaju azwa marka zuma vilu a kirimu sanu pasilingi a kemasi tua sapui azwa marka zuma uta paurau tiamaju lakwa kipaporingavu kumali maya kijaja sota toazwa kava nyamaju anama sepu toa nasema vaara pasari sariu pai cemas makaya zumazau danumung toa inika no sisi takedusan saka nekano no sika puapual saka na penaramu anu revan a nama linjil ide ayau daya majua kateriguan ula nama samparavas di majua kamacidilana semas a mavana na pasiling tanuti na masata malereng ati Yesu Kristo ula i te maju rigu a sargeman a garang a picur a kemasi paurau pada tucu saka pada mamiring amen aichu kaino cemas siniwi cikima在段犹大书的1章17节到25节aichu alinutang kinusupinang agamalu tu cua kajam-jaman asini putarvan tin在真理中坚定信仰在真理中坚定信仰犹大书作者劝勉读者应当始终树立坚立在至圣的信仰上借着圣灵的力量来祷告并要常常生活在上帝的爱里仰望我们主耶稣基督的怜悯因为人容易顺从自己的私心情欲而软弱唯有圣灵能够帮助我们明白主的心意好让我们以心灵与诚实来敬拜他
相较于亚洲地区其他国家，台湾可说是个宗教自由极度高的国家。我们应当为此向主献上感恩，同时应要求自己尽力按照主的话语建立自己，并在信仰生活上有美好见证，才不会因外在的环境变化，信仰就轻易被动摇，或成为别人信耶稣基督的绊脚石。Acu mana sini papo pisu palaraya pasmarau tanutina temari cidilan saka latinana sekisamula sataki parain tu amana pada zekatenua cemas satinana izo ata nangwangwa ata sikudana hakashi tayao mayasa masang因外在的环境的变化ai cho ta saruan ta yau kirimo maipu ta yau melemlak saka mavana kasizuan to shirmelakan no marka chocho wanga saruan ne kana pasmarau 在真理中坚定信仰sinaya tantina mapolat nakatu choa ka jamjaman asini paki nemen mitanutin我是否有尽力造就自己的信仰灵命，还是随便应付？我是否有尽力造就自己的信仰灵命，还是随便应付？现在当天需要的给你们面给你ada saka latinana gemalo给你们对确实你把给你们当天mapolat saka kainuli。主上帝，谢谢你透过耶稣基督向世人显明你的恩典，求圣灵指引我、指教我，让我明白你的话语，帮助我不轻易被世界影响，以致迷失了方向。也祈愿你帮助我活出真实的信仰，荣耀主名，奉主耶稣基督的名求，阿们。Mali-mali tu tsua ka jaman-jaman。nama katina misra selang sumupu patsung kilaruai to kai no cemas masaroken cara kemalantin to mana sini turu no ta cemas susua ka jaman-jaman lata bina ta latinana kemelang sata pita warungi sata pasusuwi sata mipisu litayau latinana mipisu sata inuri-inuri kisamula sakana makaya na sekejeng ay suata saran ayakana pasamarau lamunana sudiva tu suata kini adavan taja 平安